"Teungku, peue jeuet peusaneut ijuk nyan ilée geuboh-boh ôn kayée? Pakon han geuplè ié langsong aju pakon?" "Adak ié langsong jeuet cit, jeuet. Teuma keupeue geuboh ôn kayée?" "Ôn kayée le tabiat göt. Geuboh naleueng sambo, tabiat naleueng sambo saba. Saba. Ci meubloe ék leumo, ci pleue bak naleueng, peue na peugah? Na peugah sapeue naleueng, saba. Dan lagée naleueng nyoe saba, meunan beusaba ureuëng peusijuek. Alheuh nyan geuboh peue lom, geuboh méuh. Méuh, tabiat méuh teutab. Teutab. Maka jih ureuëng keunong peusijuek teutab, hana geujak saho nyan. Geuduek keudroe di rumoh bak beuet hana geujak. Samadiyah hana geujak. Saho hana geujak, geuduek keudroe. Nyang peujah hana jak bak beuet. Lagée méuh. Nyoe lagée méuh. Alheuh nyan geuboh méuh, tabiat méuh galak gob. Tabiat méuh galak gob. Lagée méuh galak gob, beuna meugalak gob watée geuduek lam gampông laén. Nyang keujeuet sigoe-goe manusia, kun kalbak pisang wala takun kalbak jeulatang. Kon hadih nyang bék na apai. Ha, kun kalbak pisang wala takun kalbak jeulatang. Beujeuet gata lagée bak pisang, bék jeuet gata lagée bak jeulatang. Bak pisang dari ukeue sampoe pucôk manfaat. Bak jeulatang teupeh mantong gatai bibiraya. Makanya meunyoe jeuet bak pisang galak gob. Watée taduek gampông Paya Cut, watée taminah tanyoe imo ureuëng gampông nyoe mandum. Ka tapeuék barang lam moto iklik mandum bék neuwoe kak, bék neuwoe. Meunyoe hana droe lam gampông nyoe susah kamoe, hana soe culék-culék boh puték bak uroe khauri. Rupanya tinggai keu culék-culék boh puték. Kok sayang geutanyoe? Nyoe watée tanyoe taneuk pinah rumoh ikheun laju, lôn kulakée idin keuneuk woe. Jeuet kak, jeuet, na payah wak intat. Hana seunang gob geutanyoe. Nyang keujeuet beujeuet tanyoe lagée bak pisang. Geuboh lah méuh. Dah geuboh lom lam keuseuni juek. Bungong. Bungong. Ah, bungong. Bungong ie mata Siti Hawa. Watée geuklik Siti Hawa, tijok ie mata jeuet keu bak bungong. Maka ureuëng inong galak keu bungong. Ie mata Siti Hawa bak bungong. Ie mata Nabi Adam jeuet keu bak kayée mamèh-mamèh, lagée bak teubée, bak jeuruk. Mata Siti Hawa jeuet keu bak bungong. Maka jih ureuëng jameun lakée dara barô kon bungong geukheun. Hana geukheun ureuëng inong jameun bungong. Kamoe troh keunoe dari Arakundo ka troh keunoe Paya Cut jak peuet bungong, bungong geukheun. Bée bungong ka bée gunong, ka bée laôt, ka bée glé, ka troh bée keudeh. Bée ka lheueh kamoe com-com, teuma kutakot awai com-com bungong kamoe jak peuet ju ilée. Teuma troh kanoe kamoe keunoe reunong hana panyang. Geuseuôt seulangké Paya Cut, meunyoe hana panyang reunong neupeupong lawa. Padahai reunong tamsilan jeulamé, jeulamé tu dit bati. Ureuëng jameun haba hana langsong-langsong, galak that lika-liku ureuëng jameun. Meunyoe lakée meukawen ngon janda, pancéng agai. Kiban, peue jeuet lôn tamah silop bak rumoh nyan? Dara barô phom. Hom meunyoe mungken, tapi silop awai ka putôh. Ha. Phom. Meunyoe neutamah silop laén beuteubai bacut bék lipé that. Ha, silop awai lipé bacut. Hai muphom jih lakoe awai agak lamé bubu that. Ha, ureuëng jameun muphom that. Inoe jameun nyoe talakée tamah silop ngon janda. Kiban jeuet kutamah silop bak rumoh nyan. Bék, baroesa 50 asée meusiblah bék. Talakée tamah silop 50 asée. Inoe hana muphom lé bahasa kinayah-kinayah ju. Jameun, kiban jeuet lôn peuék pageue rumoh nyan. Ho, meunyoe mungken pageue awai ka patah. Inoe talakée peuék pageue, parang-parang taloe-taloe ju. Makanya ureuëng jameun lé lika-liku. Boh bungong ie mata Siti Hawa, geuboh ôn kaca ubat. Teungku, na geuboh ôn keuseuni juek, tabiat leupie. Na geuboh bak pineung, tabiat jareueng patah. Na geuboh bak lubue, tabiat hai dong ie, hana deundam. Maka jih tabiat le bak kayée. Maka jih lam keuseuni juek hana geuboh bak panah, baga patah bak panah. Maka jih han geuboh. Makanya boh-boh bak kayée nyang na gét tabiat sempurna.